Norom dil maincór 10cán alamot asé. Norom dil manúic zuún asé úne afosor mazé ekzonoré ekzone hára maf gorí di félaibo, honó ekkán golti goijjé dé óile ítarar. Dui nomboror mazé ítara maincór duk dorotoré buzíbo. Tin nomboror mazé ítara muhábbotoré félaibo, afosor mazé muhábbotoré baçíbo. Sair nomboror mazé naforotoré hom goríbolla kucíc goríbo, afosor mazé naforotoré hótom goríbolla kucíc goríbo. Fañs nomboror mazé ítara hár ekzon maincór dilor mazé góli táibolla kucíc goríbo. Hár uggúa manúic beggún loi fúañti táibolla, mili táibolla, beggúnor dilor mazé gólibolla kucíc goríbo. Yá bade só nomboror mazé ítara cántire fosón goríbo, afosor mazé cántire félaibolla kucíc goríbo, cántir sáñte beggún loi táibolla kucíc goríbo. Háñt nomboror mazé boráittún, tukabburittún, endilla aññí nize dhoóñr kuwala de híyanottún hítara dure táibo. Ancto nomboror mazé hár uggúa maincór loiyóre ítara normi ektiyar goríbo, beggún loiyóre normir sáñte pec aibo ítara. No nomboror mazé ítarar akhlak beggúnor muúntun bicí bála óibo. Yáni akhlakor sáñte hítara beggún loiyóre pec aibo. 10 nomboror mazé Allah taala norom dil maincóre fosón goríbo.